nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Lunes. National Heroes Day. Kami ang matud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, gobyerno probinsyal kan Albay kumpiyansa na mas nakulpang mga investor ang malaog matapos na mag-itaas ang ranking sa Top 10 2024 Cities and Municipalities Competitive Index. Sobra 2,000 na mga barangay sa 6 na probinsya sa Kabikolan deklarado ng 100% drug cleared sigon sa PRO5. 3-day Baby Mama Fair and Family Fair 2024 kan OKFM Legazpi sa Ayala Malls naging matrayumpo. Kaenot-enoteng Expand Worship Concert na ginibo sa Ibalong Centrum for Recreation naging matrayumpo. Sa lado nasyonal, Marcos day na dapat magsilensyo sa naging pahayag ni VP Sara na naghaga ng tawad sa mga KOJC members sa pagboto ninda kay Marcos kan 2022 national election. Tear gas kontra sobra 20 na KOJC member bako totoo sigun sa hepe kan PRO11. IBP Davao nangapuda na sunodon ang rule of law sa paghanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Apprehension protocols pigaadalan kan Land Transportation Office kasabay kan kamawota na makurtar na ang sistema nin paglagay kan mga violators. Sa ibang nasyon, Israeli strike ikinagada ni sobra 16 katawo apisar kan na pag-ururon kan mga lideres para sa tulos na ceasefire sa nasyon. Baretang Sports, Philippine Sports Commission pigahandaan naman ang 2028 Los Angeles Olympics. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sobra sa 2,000 na mga barangay hali sa 6 na probinsya kan Kabikolan ang deklarado ng 100% drug cleared status. Sa informasyon na ipinaluwas kan Camp Simeon Ola, hali sa 2,793 na drug affected villages o barangay, nasa 2,399 na ang deklaradong drug cleared kan Agosto 23 ngunya na taon. Sa 3,471 total na bilang kan mga barangay sa Kabikolan, 678 na digdi ang bako apektado kan ilegal na droga. Mientras na sinatatada na 393 na mga barangay na bako pa drug cleared, 36 ang hali sa Albay. 17 sa Camarines Norte, 296 sa Camarines Sur, 2 sa Catanduanes, 31 sa Masbate, asin 12 man sa Naga City. Mientras na ang Sorsogon, 100% drug cleared na. Ipinaliwanag ni PRO5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon ang drug clearing effort kan Philippine National Police as in Philippine Drug Enforcement Agency nagrepresentar kan komprehensibong approach para i-monitor as in maprebentaran ang paglakop kan illegal na droga sa Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Kumpiyansa ang gobyerno probinsyal kan Albay na mas dakol pang mga investors ang malaog asin mamumuhunan sa probinsya. Kasunod ini kan sa giraray na pag-angat kan Albay sa ranking asin laog sa top 10 kan 2024 Cities and Municipalities Competitiveness Index sa kakatapos pa sana na Philippine Creative Cities and Municipalities Competitiveness Congress na ginibo kan nakaaging aldaw sa Metro Manila. Enot nang nagbutwa sa DCGB nangunya na taon, nasa rank 9 ang Albay, asin ini ang solamenteng probinsya sa Bicol na nakalaog sa top 10. Taong 2022, nasa ika-14 na pwesto ang probinsya, mantang nasa ika-11 naman kan taong 2023. Sa sarong pahayag, sinabi ni Local Economic Development and Investment Promotion Officer Jamie Florence Ribaya na apwera sa dakulang onra ini sa probinsya na makaresibi kan siring na prestihiyosong pagnitbid, dakula ang dadarahon kaini ng mga investors na makakatabang nin marhay sa pag-uswag kang ng ekonomiya sa probinsya kan Albay. Nakakaukod na ang mga aki sa saradit na responsibilidad sa laog kan mga classroom na mantineron asin maging organisado ang sendang eskwelahan sa programang kaya sa DCGB. Tinawan ni Duo ni DepEd Bicol Project Development Officer 4 Maria Cristina Barroso ang dakulang papel kan mga aki sa mga eskwelahan sa environmental protection asin preservation. Sinabi ni Barroso na dapat pakusugon pa kan kada eskwelahan sa Kabicol ang pag-inganyar sa mga aki sa environmental protection. Sinabi man ni Dr. Maria Rosalia Vivian Maninang, focal person kan mental health and psychosocial support services, nabako man child abuse ang pagpalimpya sa mga aki sa laog kan sendang classroom. Sa paagi kani, mas makakaukod ang mga aki na maging organisado, responsable asin magtaonin malasakit sa sendang palibot. Suportado man ini ni DepEd Legazpi Division Dr. Santi Aranya sa pagsasabing kan kapanahonan ninda kan sinda nagkaklase pa matter di kakausa na asin down kibatag ang sinang pigagamit sa paglimpya mantang dakol ang sendang naukudan. Ini man ang dapat nabuhayon sa mga aki ang pag-inganyar na mantineron ang kalinigan asin magtabang na proteran asin mapreserbar ang sendang kapalibutan. Naging matrayumpo ang 3-day Baby Mama and Family Fair 2024 ka 97.1 OKFM na ginibo sa Ayala Malls, Legazpi City na pinuunan kan Agosto 23 asin nagdurar kaso hapon Agosto 25 ngunya na taon. Sigun sa overall head kan Baby Mama and Family Fair na si Maria Gracia Victoria Martinez Dinglasan, mas naging makabuluhan ang ikalimang taon na aktibidad kaini na may katuyuhan na masuportaran ang mga breastfeeding mothers asin makapagtaonin magakanigong mga impormasyon sa pamilya lalo na sa lado kan salud. Nagkapira sa mga naging katuwang kan OKFM iyo ang DCGB, Department of Health Bicol sa paagi ni Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz asin Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal. Nakapagtauman nin free insurance para sa mga ina asin aki, nagkaigwanin mascot show, okay ka kid talent and children's show asin iba pa. Ipinaliwanig man ni Dr. Edmundo Lalusis ang importansya kan immunization asin nakapagtaonin tips manungod sa pagpreparar kan nutritious meals para sa mga aki mantang nagkaigwaman nin simultaneous breastfeeding session. Kaso hapon, ipig-feature ang parenting style, okay ka pa, part 2 kan DZGB Usapang Pamilya asin twinning fashion show para sa mga ina asin kan sa indang aki. Mientras tanto, pinasalamatan man kan OKFM ang 20 exhibitors na nagpartisipar kasabay kan sa indang manlain-lain na produkto na nabakal na mas baratong kantidad sa ikalimang taon kan Baby Mama and Family Fair. Miyaras tanto renibong katawo ang nagatindir sa pinakaenot na Expand Worship Concert na ginibo sa Balong Centrum for Recreation. Ang pinakadakulang worship gathering sa Albay. Ini pinanginutan kan The Feast Bicol kasabay kan ikawalong anibersaryo o selebrasyon kan sendang anibersaryo. Ang Expand Worship Concert sarong benefit worship
concert kung saan ipigtampok ang pamusong lay preacher, Catholic lay preacher, book author as in founder kan The Feast and the Light of Jesus Family na si Bo Sanchez, kasabay an sinda bro o kaya brother Alvin Barcelona, asin brother John Escoto. Sigun sa The Feast Bicol, katayuan kan konsyerto na matipon ang mga lideres asin mga grupo ali sa ibang parte kan Kabicolan, kasabay ang Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate asin Sorsogon. Katakod kani nagpasalamat ang Feast Bicol sa mga nag-atindir asin bukas pusong nagresibi kan mas dakulang mission asin God's More. Arestado ang duwang lalaki sa ginibong buy-bust operation kan mga otoridad sa Barangay Talintalin, Libon, Albay. Namidbidan ang mga suspetsyado na sinda Jasper Saurani, 28 anyos, asin Jerry Evandoni, 53 anyos. Napabakalan ni Saurani ang operatiba na sarong brochure buyer nin sarong pidasong heat-sealed transparent plastic sachet kan pinagtutubodang shabu na may 0.20 gramo na may 500 buy-bust money, asin 500 pesos na budal money. Nakumpiskar sa suspect ang saro na heat-sealed transparent plastic sachet na may laog na 0.89 gramos kan pinamarang dahon kan marijuana na nagkakantidad nin 106.80 pesos. Duwang pidaso kan 500 pesos na bill. Itom na pitaka na may laog na sobra 15,000 pesos. Charger asin lighter. Nakumpiskar man kay Evandoni ang sarong kahon kan posporo na may duwang pidasong heat-sealed transparent sachet kan 0.07 gramo kan pinagtutubodang shabu, sarong cellphone, lighter asin 460 pesos na cash, asin iba pang parapernalya. Katakod ka ini inomaw kan Police Regional Office 5, an Albay Police Provincial Office, asin Libon Municipal Police Station sa pagkakaarestar sa mga suspetsyado. Sa ngunya, nasa kustudiya na inikan mga otoridad asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Act of 2002. Yan ang primerong gabtangkan, mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika.
Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa ako may picture, toma na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Itong dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalyas kaan Barreta sa Lado Nacional. Dahil na pwedeng magsilensyo si Presidente Bongbong Marcos sa pahayag ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio matapos kaning maghagan tawad sa mga devoto sa miyembros kan Kingdom of Jesus Christ sa pagboto ninda kay Marcos kan 2022 national election. Yan sinabi ni Party List Representative Raul Manuel kan iluwas ni VP Sara ang pahayag may kinaraman sa pagserbe nin mandamento de aresto sa puganting si Pastor Apollo Kibuloy sa KOJC compound kan Sabado.
Sigun kay Manuel, dahil na pwedeng magsilensyo siya na, nakatukaw na presidente, may kinaraman digdi, maagad man daw ini kapatawadan sa unit team supporters dahil sa pagkuha niya kay Duterte bilang Vice Presidente kan 2022. Sinabi niyang ang tandem na nangako nin pagkakasaro, nag-iiwal lang niyan sa ampang kan mga namamanuaan. Sinabi pa ni Manuel na pangisadiring interesa na kan duwang kampo ang pag-iisip kan mga ini. Magigirumduman na kan 2022 national election, mag-running mate si Marcos asin Carpio, sirarum kan unit team ticket. Naging matanugman ang batak sa pagultanan kan duwa kan magdimitir si Duterte sa gabinete ni Marcos asin dahil man sa pag-atindir sa zona kan presidente kan Hulyo. Magigirumduman kasuudma nagpolos ning pahayag si Duterte may kinaraman sa paglaog kan nasa 2,000 na mga polis sa compound kan KOJC para hanapon si Kibuloy asin mga kapwa akusado kaini. Sobra sa 20 miyembro kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC ang dinara sa ospital matapos na aligadong tinapukan nin tear gas kan mga pulis kasuod mang aga Agosto 25 sa laog kan compound sa Barangay Buhangin sa Davao City. Ini sa tahaw kan padagos na paghanap sa KOJC leader na si Pastor Apollo Kibuloy asin apat pang akusado na may mga warrant of arrest na kasong human trafficking asin child abuse. Sigun sa grupo kan KOJC, pasado alauna nin aga kan dinara sa ospital ang sobra 20 na miyembro kan KOJC na nalibong asin nagkulog ang mata asin kulit dahil sa pigsasabing pagtapok nin tear gas kan mga pulis. Ang akusasyon kan KOJC kinontestar man ni Police Regional Office o PRO 11 Director Brigadier General Nicolas Torre III dahil ang totoong sarong miyembrong kan KOJC ang nagbugas sa mga pulis nin fire extinguisher asin binalo ining lapagon kan mga pulis alagad tulos ining nakadulag. Dagdag pa kan opisyal na wara man nin nakasulog nin gas mask sa iyang mga pulis kaya malabong sindaan nagtapok nin tear gas dahil bako man Superman ang mga pulis na daipig dudulutan nin aso kan tear gas. Nangapuda na Integrated Bar of the Philippines Davao Chapter para sa pagiging kalmado asin pagrespeto sa regulasyon kan ley sa tao kan padagos na paghanap kan Philippine National Police sa pamayo kan Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Kibuloy. Naampang si Kibuloy asin iba pang lideres kan grupo sa mga kasong pang-aabuso asin trafficking. Nagpukon ang PNP nin pagserbi kan mandamento di aresto kay Kibuloy asin iba pang kaparehong akusado kan Sabado sa KOJC compound. Sinabi kan IBP Davao Chapter na ang pangapudan ninda para sa gabos na law enforcement officer na nagpapautob nin mandamento de aresto asin sa mga tawong apektado kini. Sinabi ninda ang may otoridad asin trabaho ang mga law enforcer sa laog kan aro kan PNP na magsunod sa direktiba kan mga korte. Alagad may limitasyon na ipinataw ang ley kung ano siya na ang pwedeng gibuhon kan mga ini sa pag-utob sa sendang trabaho asin otoridad. Tanawan doon kan IWP Davao Chapter ng paggamit nin violent force. Pigtutugutan siya na kung ang police officer mismo ang namumugtak sa peligro sa pagpautob kan sendang trabaho. Sa ano man na pagkakataon dapat na ang degree kan forsa pirming proportionate sa gabat kan na peligro. Dagdag pa kini na may obligasyon man na magsunod sa ley ang mga tao asin tugutan ang mga pulis na gibuon ang sendang trabaho. Ang pagbalo na pundohon o ulangon ang susug sa ley na lakdang kan mga pulis kan sendang mandato na ipautob ang mandamento de aresto pwedeng magresulta sa criminal liability, may kinaraman sa obstruction of justice o mas malala pa kung may nakomiter na violensya. Idinugang paninda na may obligasyon man na magsunod sa korte ang subject kan mandamento de aresto asin dapat na matuninong ining magsuko sa mga otoridad.
Pigrerepaso ng unyan kan Land Transportation Office an apprehension protocol kaini. Sigon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na ini bilang pagpapakarahay kan serbisyo kaini sa mga motorista. Kasabay kan padagos na pagdakop sa mga nagbabayolar sa mga traffic rules. Sigon kay Mendoza, paagi ini kan LTO para malabanan ang mga anomalya o korupsyon na posibleng kaimbweltuhan kan mga enforcer asin maggibo nin mas transparent ang pandadakop sa mga traffic violator. Kaibahan sa mga pinagaadalan iyo ang paggamit kan mga enforcers nin body camera asin paggamit nin electronic ticketing imbis na ang tradisyonal na papel. Tinawanin doon ni Mendoza na naaabuso kapag pigagamit ang papel dahil mas madaling magtao o mag-agad nin lagay. Sigon kay Mendoza, padagos ang pagsasamoderno sa operasyon kaini para sa pagpapakarahay sa serbisyo kan land transportation sa nasyon. Nagkukondukta na ang Bureau of Immigration in backtracking para masusog ang rotang posibleng ginamit ni Alice Guo sa sayang pagdulag pasiring sa Malaysia. Sigun sa BI, ang nasabing investigasyon importante para masusog ang sistema o taktika na ginamit kan kampo kan dating alkalde sa sayang pagdulag. Enot ang sinabi kan BI na posibleng nag-agi ang dating alkalde sa Sabah, Malaysia sa paagi ng illegal na sistema as hindi man guminamit ang mga inin airport o seaport. Enot naman na susog ang dokumento na nagpapatunay na naglaog ang grupo kan alkalde sa Sabah pero daing dokumento na nagpapailing kung sino ni nagluwas. Sa paagi kan backtracking, tiwala ang BI na maaraman ang mga posibleng nagtabang sa pinalayap na alkalde para illegal na makaluwas sa Pilipinas asin madiskubre man ang paagi kan pagdulag kay ni. Pigi-imbestigara na kan Department of Migrant Workers o DMW ang mga tawong nasa likod kan pag-recruit sa 82 na Pinoy na nadakop sa scam farm sa Laos para mapanimbag sa lay. Ini ang sinabi ni DMW Secretary Leo Hans Kakdak kasunod kan pagkakaaresto sa 82 na mga Pilipinong nagtrabaho sa sarong scam farm sa Bukeo Province matapos ang crackdown kan mga otoridad sa illegal na mga kumpanya sa Golden Triangle Special Economic Zone. Sinabi kan opisyal, nagikan sa 82, nakauli na sa Pilipinas, ang 7 sa mga ini asin 65 ang mantinidong nasa kustudya kan mga otoridad, kung kaya pigaasikaso na ang pagpapauli sa mga ini sa nasyon. Sigon kay Kakdak, biktima nin illegal recruitment asin human trafficking ang mga Pilipinong naaresto sa Laos, kaya pigaaram na ninda kung si Isay ang nag-recruit sa mga ini sa nasyon para mapanimbag sa lay. Makikipagtabangan sinda sa Department of Justice sa pagsaangat nin kaso para maaresto asin pagdusahan ang sa indang ginibong panloloko sa mga Pilipinong ipinadara sa Laos. Sinabi ni Kakdak na sinugo naman sinda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ito ang mga kinakaipuhan na tabang para mapauli sa nasyon ang mga biktima sa lalong madaling panahon, asin alalayan sa indang mga pangangaipo para makabangon ang mga inigikan sa sinapar na eksperyensya sa ibang nasyon. Kasabay kaini nagpagirumdom ang sekretary na sa publiko na daing magpatol sa mga recruiter na daing lisensya, daing opisina lalo na ang mga nahihiling na nagre-recruit sana sa social media, lalo na kapag daing work visa asin kontrata na maagi sa DMW. Bareta hali sa ibang nasyon, gadaan ang 11 miyembro ni sarong pamilya kay bananaan duwang aki sa airstrike kan Israel sa Khan Yunis sa Gaza Strip. Sigun sa informasyon kan Nasser Hospital, nagtama ang airstrike sa mismong harong kan pamilya na naging resulta sa paggagadan kan mga ini. Nakaresebi man ang ospital en sobra sa 33 katawo na nagkagaradan sa tulong magkakasunod na airstrike sa lugar. Nakapagresto man ng 16 na nagadaan sa Hamad City, Sampulo na bangkay man ang nakuha sa sarong residential building sa sulnupan na parte kan Yunis asin duwang bangkay man sa sur na parte kan Rafah. Meres na pinili man na magbuelta kan nagkapar ng residente asin pamilya sa Hamad City apisar kan pambobomba kan Israel military sa lugar. Magigurumduman na nagugat ang giyera sa pagultanan kan Israel
Asin kan Gaza kan maglansar nin pag-atake ang Hamas kontra sa Israel kan nakaaging taon na guminadan nin maabot sa 2,000 o kaya 1,200 na mga sibilyan. Baretang sports, nasuldot kan San Miguel Beermen ang Liaves sa second half kan nagpapadagos na PBA Governors Cup Season 49 sa Araneta Coliseum. Kasubanggi para makamtanan ikaduwang paggana kontra sa Blackwater Bossing sa score na 128-108. Nagbida sa paggana kan Beermen si Jordan Adams na nagkamada nin 50 puntos, 11 rebounds, 4 na assist asin 3 steals. Sa pahayag ni SMB head coach George Gallant na dai na sunod ang kawat kan San Miguel sa first half dahil ang kabos gustong makascore kun kaya nadiskarel ang sa indang play. Alagad nakabawi man giraray ang mga ini sa second half na tinapos nin 4-pointer na tira ni CJ Perez. Nagpahiling manintibay sa kawat sa San Miguel Beermen sinda CJ Perez na may 14 puntos, 7 rebounds, sin 4 na assist. Junmar Fajardo na may 13 puntos. Jericho Cruz na nagkontribuir nin 12 puntos. Siringman, sina Chris Rosales asin Vic Manuel na parehong may tig 10 puntos. Ultimo sa detalles kan baretang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Maray na po. Para po sa satuyan weather forecast, mga na Lunes, southwest monsoon na ang nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Samantala, ang tropical cyclone man na nasa luwaskan Philippine Area of Responsibility na nasa kategoryang typhoon na may international name na Shanshan, iniman orig na bataan sa distansyang 1,490 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. May taglay na konsultadoro sa nina haran sa sentro nag-aabot sa 140 km per hour asin may pabungsuman kondoros nag-aabot sa 170 km per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan sa rekas mga 25 km per hour. Asin di man ini nilalauman na makaka-apekto sa tuyong panahon digdi sa Pilipinas. Samantala sa maghapon din dahil man sa duro sa bagat, ang kabigulan nila lauman na magkakaigwa ng panganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya sa sa moderadong doros na hali isa sa timog sulnupan ang matian na may banayad sa sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Pinatay ng kwat ng temperatura 25 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulno pa sila alas 6 nin hapon. Aladig sa Diyos ni Pag-asa, Ariel Samocho. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Lunes. Sa pag-arang kan mga pagriba, Mardela, Jenny Balyaran sa Newsbase. Ramir Tanay sa Laro Technical, si Riman Jerome Martinez sa IT, asin ang Pag-asa. Kami ang nagatud kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing salamat po kansa nung bagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta